أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Играми стхаяр, жемят ва яб гузвайбурни, иншаллагь, чна тарсар гатӀумда, акъидадин тарсар, акъида имам ат-ТӀагьавидин ктабда, акъида вуч я лагьайтӀа, чи дин ислам пуд паюникай ибарат я. Сад лагьайди язва ислам. Ислам има диндин шартӀар, гьикӀ капӀ ийидатӀа, яни ислам вад дестекдикай ибарат я: калима шагьадат, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, капӀ авун, Рамазандин варз къвез, Рамазан вацра сив хуьн, закат гун, мумкинвал авай инсан гьаждал фин. Ибур исламдин дестекар я. Гьабур чирзавай илимдиз, исламдин дестекар чирзавай илимдиз лугьузва шариат. ГьикӀ капӀ ийидатӀа, гьикӀ сив хуьдатӀа, гьи вахтунда капӀ чӀур жезва, купӀунин арканар, яни купӀунин ферзер вужар я, купӀунин суннатар гьибур я. Идакай ихтилат ийизвай илимдиз лугьузва шариат. Кьвед лагьай диндин дестек им иман я. Иман вуч я? Им чаз чизва: آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. Аллагьдихъ иман гъун, адан малаикрихъ, ктабрихъ, пайгъамбаррихъ, ахиратдин йикъахъ, кьадар-кьисметдихъ гъун, идаз иман лугьузва. Яни гьи къайдада илим, гьи къайдада Аллагьдихъ гъидатӀа, малаикрихъ гьи къайдада, пайгъамбаррихъ, ктабрихъ, ахиратдин йикъахъ, гьа илимдин тӀвар акъидадин илим я. Садбуру тавгьиддин илим лугьузва, акъидадин илим лугьузва. ГьакӀ хьайила чна, иншаллагь, и акъидадин илимдикай ихтилат ийида. Ва пуд лагьай диндин дестекни им язва хьи, игьсан. Им чна ийизвай и иманни, исламни вири рикӀин сидкьидай авун. Чаз Аллагь аквазвайди хьиз чи ибадатар авун. Чаз Аллагьу Таала аквазвачтӀани, гьадаз чун аквазвайди якъиндиз чир хьана, гьа къайдада ийизвай ибадатар, гьадаз лугьузва игьсан. Гьа илимни гьар садаз вичин илим ава. Сад лагьайди шариат тир, кьвед лагьайди акъидадин илим тир, кьвед лагьайди гьадаз лугьузва тасаввуф, тасаввуфдин илимдини чирвал гузва, чирзава, гьи къайдада рикӀин сидкьидай ягъана кӀанзаватӀа, гьадаз лугьузва тасаввуфдин илим, игьсан чирзавай илимдиз. Чна, иншаллагьу рагьман, и Акъидат ТӀагьавия лагьана ктаб, гьа ктабда кӀелда тарсар хьиз, имам ат-ТӀагьави им салафус-салигьинрикай тир, яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана 300 йис гьаник акатзавайбурукай жезва. Иншаллагь, гьадан ктабда чна чирвал къачуда. Чаз чизва вири и чна лагьай ислам, иман, игьсан, вирида чна килигна кӀанда, Аллагьди Къуръанда вуч лагьанатӀа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин суннада вуч лагьанатӀа ва алимрин, вилик хьайи алимри вуч лугьузватӀа, гьадаз килигна кӀанда. Къе чна имам ат-ТӀагьави вуж ятӀа, гьадакай куьрелди гатӀумда, куьрелди алахъда ихтилат ийиз. Эгер чна имам Абу Жаъфар ат-ТӀагьавидикай ихтилат ийиз хьайитӀа, ам лап яргъи ихтилатар жеда, вучиз лагьайтӀа чӀехи алимрикай тир, чун жезмай кьван алахъда куьрелди ийиз. ТӀвар тир Абу Жаъфар Агьмад бин Мугьаммад бин Саламат бин Салама бин Абдулмалик бин Салма бин Салим бин Сулайман бин Жаваб Азади аль-Гьижри аль-Мисри ат-ТӀагьави аль-имам, имам тир ам, аль-мугьаддис, мугьаддис тир, яни гьадисрин илим чизвай тир, аль-факъигь аль-гьанафи, фикъгь чизвай, яни инал лагьайвал чна, шариатдин илим чизвай, гьафиз, гьафиз тир. Ва ам тир дидедиз хьанай чка, ولد في طحا ليلة 11 من ربيع الأول, има ТӀагьа лугьузвай чкада, Рабиуль-аввалдин вацран 11-даз дидедиз хьана, гьижрадин 239 лагьай йисуз, садбурни 29 лагьай йисуз. Яни 10 сан алимрин фикир дегиш я. Са алимри лугьузва 239, садбуру лугьузва 29. Садбуру лугьузва 38, 37. Са тӀимил кьван ихьтин тафават авазва, мус имам ат-ТӀагьави хьанатӀа. Эгер 229 лагьай йис кьуртӀа чна имам ТӀагьави хьанай йис, يكون عمره حين مات البخاري Адан уьмуьр жезва лугьузва яш имам аль-Бухари рагьметдиз фейила 27 йис. Имам Муслим рагьметдиз фейила 32 йис, Абу Давуд, ибур чаз чизвай мугьаддисар, чӀехи тир мугьаддисар, Абу Давуд рагьметдиз фейила адан 46 йис, имам ат-Тирмизи рагьметдиз фейила 50 йис, имам ан-Насаи рагьметдиз фейила 74 йис. Ибну Мажагь, имам Ибну Мажагь рагьметдиз фейила 44 йис, имам Агьмад бин Гьанбал рагьметдиз фейила 12 йис, имам Ягья бин Муин рагьметдиз фейила кьуд йис. Яни има фикир гайила, и чна кьур алимар, ибур вири салафус-салигьинрикай тир, гьабурун вахтунда хьанвай алимрикай я имам ат-ТӀагьави. Имам ат-ТӀагьавидиз лап гзаф муаллимар хьана. Бада аввалан, имам ат-ТӀагьавиди сад лагьай тарс къачур кас язва уммугьу ухту Музани. Ада сад лагьай тарс къачуз вичин диде тир. Адан диде имам Музанидин вах тир. Имам Музани вуж ятӀа, иншаллагь, чна куьрелди гьадакайни ихтилат ийида. Имам Музани имам аш-ШафиӀи рагьимагьуллагьдин виридалай тӀвар-ван ава, виридалай чирвал гзаф авай муаллимрикай тир. Муаллим лугьуз адан телебайрикай тир. Адан сухтайрикай я имам аш-ШафиӀидин ученик лагьайтӀа жеда. Виридалай тӀвар-ван авай имам аш-ШафиӀидин телебайрикай тир имам Музани. Имам ат-ТӀагьавидин диде гьа имам Музанидин тир вах, хайи вах. Ва ада вичин дидедивай тарс къачуна, гьадан дидедини имам аш-ШафиӀидивайни тарсар къачуна тир. Ахпа са тӀимил кьван вахт алатайла, бес имам Музани им ШафиӀи мазгьабдай тир, им имам Абу Гьанифа мазгьабдай. Ада вичин дахдивайни тарсар къачуна адабдин ва вичин халудивайни, имам Музанидивайни тарсар къачуна. Ахпа вахт алатайла имам аш-ШафиӀи, ثم انتقل إلى مذهب أبي حنيفة، وهناك روايات في سبب انتقاله عن مذهب الشافعية. Ахпа лугьузва, амма са тӀимил кьван вахтар алатайла, ада мазгьаб дегишарна, имам аш-ШафиӀи мазгьабдай имам Абу Гьанифа мазгьабдиз фена. Вучиз ада мазгьаб дегишарнатӀа, гзаф гьадан патахъайни ихтилатар авазва. Садбуру икӀ лугьуз, садбуру масакӀа лугьузва, са риваят ахьтин лугьузва, قلت للطحاوي, хабар Агьмад бин Мугьаммад Шарвати лугьузва, за хабар кьуна лугьуз имам ТӀагьавидивай: لم خالفت خالك, вучиз, واخترت مذهب أبي حنيفة, вучиз вуна ви халудин мазгьаб дегишарна, вуна имам Абу Гьанифадин мазгьаб кьабулна лагьана. قال: لأني كنت أرى خالي يديم النظر في كتب أبي حنيفة، فلذلك انتقلت إليه. Ада лугьуз, заз акуна лугьузва зи халуди, яни имам Музаниди, гзаф килигдай лугьуз имам Абу Гьанифадин ктабриз, гьам себеб яз, гьа кӀвалах себеб яз, вичизни гьа кӀвалах бегенмиш хьана, дегишарна лугьузва мазгьаб. Са риваятдани, са ихтилатни ава, са шей гъавурда акьан тирмаз имам Музаниди лагьана, вакай са шейни хкатдай туш, ва са шейни, сакӀани ви кьилиз физвач лагьана, хъел атана лагьана лугьуз имам Музаниди. И вахтунда идаз гьадакай гаф акьуна, ида мазгьаб дегишарна лугьузва. Ахпа чӀехи алим хьайи вахтунда, им лап чӀехи алим хьана, идаз вири кьуд мазгьабдай илим ава, яни тек са акъидада ваъ, фикъгьдани, гьадисрани, Къуръандин илимар идаз ава, и вири илимар идаз ихьтин вилик фейи вахтунда, ида лугьудай лугьузва, бес ида кьин кьуна кир имам Музаниди, кьин кьуна лагьана ма вакай хкатдач лагьана. Ада лугьуз, эгер ваз зун гьисятда акунайтӀа, халудиз вичи, я халу лугьуз, ваз зун гьисятда акунайтӀа, вуна тапарарна кьин кьуна лугьуз, вуна сив кьуна кӀандай лугьудай лугьузва имам ат-ТӀагьавиди. Ва имам ат-ТӀагьави гзаф чкайра, гзаф чкайра ада тарс къачуна. Мисир ва маса-маса, Куфа, вири гзаф чкайра ида тарсар къачуна. ГьакӀ хьайила, имам ТӀагьави лугьудамаз гьам вири чкайрик я лагьайтӀани жеда, гьанани, гьанани лагьайтӀа жеда. Байтул-Макьдисда къачуна ида, Аскъаланда, Гъаззада, и чаз чизвай исятда ванер къвезвай, дяве ва мусурман зулумдик твазвай, гьана вири чкайра ида тарсар къачуна. وكان الطحاوي جامعا بين مختلف العلوم. Ина идалай вилик лагьайвал, имам аш-ШафиӀиди, имам ат-ТӀагьавиди, вири илимрикай ада чирвал къачуна лугьузва. Садав гьакӀ чирвал къачун, садав вири илимра ам алим тир. Тарсар гудай алим тир. Лугьузва, амма, гьам кӀелзавай чка, гьам авай чкада жемят кӀватӀ хьана, са жемятди гьадисрин тарсар авай вахт авай лугьузва. Ахпа шариатдин тарсар авай вахт, ва акъидадин тарсар авай вахт. Имам ат-ТӀагьави виридахъ галаз акъваздай лугьузва. Амма абур куьтягь хьанани, и тарс куьтягь хьана хъфидай лугьузва, имам ат-ТӀагьави виридахъ галаз акъваздай лугьузва. Имам ат-ТӀагьавидин муаллимрикай лагьайтӀа, كان الطحاوي من أكثر الناس شيوخا, имам ат-ТӀагьави виридалай гзаф муаллимар авай, шейхер авай ксарикай сад тир лугьузва. وقد جمع عبد العزيز بن أبو الطاهر التميمي جزءا في مشايخ الطحاوي وقد أعدها, ада лугьузва, Абдулазиз бин Абу Тагьир ат-Тамимиди вичин ктабда кӀватӀна лугьузва имам аш-ШафиӀидин, имам ат-ТӀагьавидин муаллимрикай 144 кас кхьена лугьузва, гьада ктабда. Яни гьадалайни гзаф, са чкайрал 269 кас кхьенвай чкаяр ава. Яни адан муаллимар гзаф тир. Гила чна, иншаллагь, са бязи адан муаллимрин тӀварар кьан. Инал лагьайвал адан халу имам Музани, Абу Ибрагьим Исмаил бин Ягья, صاحب الإمام الشافعي وأذكى تلاميذه, имам аш-ШафиӀидин дустарикай тир ва виридалай акьуллу адан телебайрикай тир, خال الطحاوي, халу тир имам ат-ТӀагьавидин. Кьвед лагьай муаллимрикай сад ан-Насаи, имам ан-Насаи, Абу Абдуррагьман Агьмад бин ШуӀайб ан-Насаи, صاحب الكتاب المشهور، الإمام حافظ العلم, им, машгьур тир гьадисрин ктабдин иеси, чӀехи тир, машгьур тир имам, гьафиз, алим тир. РабиӀ бин Сулайман ал-Марди, РабиӀ бин Сулайман Жазари, Абу Хазим Къази, ибур имам чна исятда абурукай яргъи ихтилат ийидач, абурун тӀварар кьада. Ибн Абу Имран, Юнус бин Абдул Аъла, Мугьаммад бин Абдуллагь бин Абдул Гьикам, Бакар бин Къутайба, РабиӀ бин Фараж ва маса-маса, тӀварар, инал, чаз чизвай са бязи тӀварар, чин тийизвай тӀварар, ибур имам аш-ШафиӀидин муаллимар тир. Ва имам аш-ШафиӀидин телебаяр, гьада вич имам, яни ТӀагьавидин телебаяр, гьадазни машгьур тир са бязи телебаяр ва имам ТӀабрани гзафриз ван хьана имам ат-ТӀагьавидин телебайрикай тир. Ва маса-маса гзаф тир телебаяр имам ат-ТӀагьавидиз хьана. ГьакӀ хьайила, иншаллагь, чна имам ат-ТӀагьавидин акъидадин ктаб кӀелиз гатӀумда. Инал имам ТӀагьавидикай куьрелди, эгер чна ихтилат ийиз хьайитӀа, имам ТӀагьавидикай лап яргъи ихтилатар жеда. Чун алахъна куьрелди адакай са тӀимил кьван хьайитӀани, чаз чир жедайвал ам вуж кас ятӀа. Сад лагьайди салафу салигьинрикай тир, кьвед лагьайди идаз тарсар гана муаллимар, чӀехи чаз чизвай тӀвар-ван авай имам Насаи хьтин, имам Музани хьтин чӀехи алимар тир. Иншаллагь, чаз чир жедайвал, чна чирзавай и акъидадин, и чна кӀелзавай акъидадин илимдин гафар нибур ятӀа, гьинай къачунвайбур ятӀа чир жедайвал. Иншаллагь, къведай тарс ктаб кӀелиз, къведай тарсуна гатӀумда. Аллагь куьмек гурай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.